Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнелте ҫӗнӗ чиркӳ уҫӑлчӗ. Ӑна ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын пулӑшнипе тунӑ. Таврара пурӑнакансем халӗ унта кӗлле ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак йывӑҫ чиркӗве виҫӗ ҫул каялла тума пуҫланӑ. Малтанах ырӑ шухӑш тытнӑ ашшӗпе ывӑлӗ пулас ҫуртӑн эскизне ӳкернӗ. Кӑсӑклансах ытти регионсенчи чиркӳ проекчӗсене тӗпченӗ. Ял халӑхӗ ҫак пуҫарӑва хапӑлласа йышӑннӑ. Пӗрле пухӑнса вӑй ҫитнӗ таран ӗҫпе пулӑшма пуҫланӑ. Нумай пулмасть стройка вӗҫленнӗ. Чиркӗве тума паллах ӗнтӗ сахал мар вӑй-хал хумалла пулчӗ. Ҫыннӑн пурнӑҫра ӗмӗтпе шанчӑкпа пурӑнмалла. Паянхи кун этеме ӗненӳ кирлӗ. Турра ӗненни этемлӗхе нумай пулӑшса пырать. Чиркӗве Георгий Ҫӗнтерӳҫӗ ҫветтуй ячӗпе уҫрӗҫ. Пӗрремӗш литургие Канашпа Тӑвай епископӗ Стефан ирттерчӗ. Уява таврари чиркӳсен пачӑшкисем тата ку тӑрӑхри ултӑ ялта пурӑнакансем пухӑнчӗҫ. Пурте ҫывӑхра чиркӳ уҫӑлнӑшӑн савӑнса Турра мухтарӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре укҫапа пулӑшакансем вара хӑйсен ятне палӑртасшӑн пулмарӗҫ. Сӑваплӑ ӗҫе чуншӑн тата халӑхшӑн тунине каларӗҫ. Кунта халӗ сакӑрҫӗре яхӑн ҫын ҫӳреме пуҫласса шанаҫҫӗ. Ҫакна шута илсех ҫурта хӑтлӑ тунӑ. Унӑн калӑпӑшӗ 120 тӑваткал метр. Чиркӳ куполне Мускав облаҫӗнче хатӗрленӗ. Турӑшсене те Мускавпа Кострома тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Халӗ кунта малалла стройка пырать. Чиркӳ ҫумӗнче пачӑшкӑсене чарӑнса тӑмалли ҫурт тата купель тума пуҫланӑ. Мӗнпур ӗҫе тимленипе пӗрлех кунти кӗлӗсене халӗ Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма чиркӗвӗн пачӑшки Олег Андреев иере ирттерсе тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Елена Михайлова.